Kumararag tayo. O Diyos, babaan ti panangipakdaar tay anghel, ti dinatulawan a birhen, inawat na tinagloryaan nga anak mo, tapno tiranyag ti Espiritu Santo, ket agbalin a pagtaengan ti Diyos. Ipaahimo ka di tatuladen mi tinainggasatan a birhen, iti panagpakumbaba ken panagtudyo na iti pagayatam. Gapo ken Apo Maeso Kristo nga anak mo ket Dios, isa makipagbiag ken makipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Dayto may basa na adaw ti libro ni Propeta Isaias. Impakamu ti Apo daytoy a mensahe ken ni Ahaz. Agkid daw ka iti Apo a Dios mo iti pagilasinan. Mabalin nga gapu ti pagilasinan ti yuyeng ti lubong dagiti natay wenno ijay ngato sa dilangit. Insungbat ni Ahaz,
Sa anak nga gidaw iti pagilasinan, saan ko asuuten iti Apo. Dumngeg ka ita, sika akapututan ni Ari David, di aya mapnek amang ibus ti anos ti tao, taibus empay ti anos ti Dios. Ngarud, ti Apo mismo ti mangtedken ka ti pagilasinan, adabalasang a birhen a masikog, aganak to ti lalaki, ket panaganan nanto ti Emmanuel. Ti sao ti Apo. Pastriken nyo ti Ari ti Gloria, iso ti Ari ti Gloria. Kukwa ti Apo ti lubong, ken dagiti amin alinaon na, kukwa na ti daga, ken ti amin nga agnaed ken kuana. Binangon na ti rabaw dagiti adalem adanum, ket ti lansad ti taaw, ipasdekda ti pundasyon. Siya sino ti may kari a sumangat iti bantay, ti Apo, siya sino ti mapalubusan a sumrek tinasantuan a templo na, tinadalus ti aramid na, tinatarnaw ti puso na, tinapasnek ngagserbi ti kinapudno, ken ti saan nga gulbod. Bendisyonan to ti Apo, ket awaten to ti Dios amang isalakan ken kuana. Dagiti kakasta tattao ti umasidek iti Dios, isudat ti agparang iti imatang ti Dios ni Jacob. Diyusan nga ayat na itetay kenkwana Dayaw nga awan patinggana. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia. Ti Apo adda kuma kada kayo. Basta kumamit ken ka. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Gloria ti may pay ken ka wapo. Iti maikanam abulan ti sikog ni Elizabeth, imbaon ti Dios ni Gabriel nga anghel amapan ijay Galilea, iti ili a Nazaret. Naibaon ni Gabriel ditoy iti maysa a balasang a birhen, a naitulag a mayasawa iti lalaki nga agnagan Jose, a nagtaod iti kapututan ni David. Maria tinagan ti balasang. Nagparang ti anghel ken ni Maria ket kinunana, agragsak ka, sika tinaidumdumat, sika anaidumduma ti pategna. Ti Apo addaken ka. Napalalo ti panakariribok ni Maria ti insao ti anghel, ket pinampanunot na ti kaipapananday toy. Ngem kinuna ti anghel ken kuana, di ka agbuteng Maria, ta pinaraburan na ka ti Diyos, agsikog kanto. Ipas ngay munto ti maysa a lalaki ket panaganam to iti Jesus na indaklan to. Maawagan to iti anak ti kangatwan.
Pagbalinento ni Apo Diyos nga ari akas ken David nga amana. Ito rayan nanto iti agnanayon dagiti kapututan ni Jacob, ket dinto agpatingga ti panagari na. Kinuna ni Maria iti anghel kasano a maaramid daytoy, idinto a maysaak a birhen. Umayto ken ka ti Espiritu Santo insong bat ti anghel, sa linungan na kanto ti pannakabalin ti kangatwan. Daytoy ti gapuna a nasantuan to ti ubing, kat maawagan to iti anak ti Diyos. Malagip mo ni kabagyam nga Elizabeth akon kunada alupes, masikugen no pay baket unayen, innem abulanen ti sikugna. Taawan ti saan akabailan ti Diyos nga aramiden, adtoyak nga adipen ti Apo kinuna ni Maria, maaramid kumakanyak kas insaom. Ket pinanawanen ti anghel. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Iyay nakaikamangan ni manong ko, nataypay ko ni ipagkon, madama nga malamlamayan tata, agpunpunto no 28, nagigyanak ijay barangay da idi ubingak, kati ugali ti tattao di jay, dagiti nataengan, amin nga lalaki, nga ubing, ti awag da kanyada, amboy. Amin mga babae, ambit. Iso nga, oy amboy, kasi kuma, no kumano dagiti Bisaya ke dong, kunadan sa, nya nagana jay, amboy, kunada. Ano amin mga babae, ambit. Aging gana nga, lumakay kin bumakit da amboy kin ambit, iso nga ambit kin amboy amin nga tattao ijay. Kasla ambit amin kada amboy tinagan ti tattaon sadya ayanda. Already panawon da Apo Jesus tinagan pagtitinnawidan. Da kayo at the junior, the third, the fourth, the fifth, di 255 kasi mo data ka. Ropo di 255 kaya mo da jay. Ajay. Ande iso da pagtitinnawidan iso nga di nagan ni Juan. Idi ibagada nga Juan tinagan na haan ata awam mo ti kabagyam ngagnagan ti Juan kunada. Asya karyas kuma saki kuma. In baga ni Juan in surat na ni Zacarias Juan tinagan na kunada. Iso nga di ayanda idi no Maria nagado ti Maria kanyada di mat Maria Magdalena, Maria nga asawa ni ko, Maria nga ina ni kasi Maria basta Maria amin. Ora di ayan mi ado ti agnagan ti Maria. Adda Maria nga aglaklakos sandya, adda Maria nga agpadpadaya, adda Maria nga papait, adda Maria nga chismosa, adda Maria nga mangutang, adda Maria basta Maria amin ti nandiya kamo no ado ti may Maria. Amo yo ti kahit nga saon ti Maria, ado ti meaning na. Umuna beloved ti Maria kahit nga saon may sa beloved. Uno saan bitterness. Hajay bitterness may sa nga title na bitterness. Ngam ti maysa nga naka-amazing nga naganay meaning nagayam ti Maria, wish for a child. Kasla dimawat ti anak. Wish for a child kunana dayay. Kadagiti Hebro dayay Mariam kunada, wish for a child. Dumawat ti anak. Iso ni Maria naganak. Kalkalpas tayo nga diniskas idikalman ti bakit naganak. Nagango abakot, awanan, Lopez pay, naksuten, naganggangan, nagango parparianan, naganak. Aramid ni Apo Diyos. Tatamot baliktad. Ubingan, about 13 to 15 years old. Isumot tinaganak. Anya tinaaramid. Ni Maria, umuna, sino ni Maria? Ni Maria, haan nga prominente a tao. Kunak ngarod ka, anya dagiti, anya nga tati kasanutat itsura ni Maria akas balasang. Sigurado ano siya ka, anya dagiti usual nga iganak. Ballpen, nagsurat, cellphone, tablet. Anya dagiti iganak, raketa ti tennis, bola ti tennis, bisikleta no agre-preparak no agbabay kak, aginaw no panaginaw.
Sabon dagiti ti usual. Ngem ni Maria sigurado ti ima na uray balasitang dayjay. Agkalkalyo at ti ima na dayjay. Ordinary woman. No anya dagiti aramiden ti agtagibalay, isumot ti obraan na mapanagsa do, mapanaglaban ang runa ti bado data dagiti napuposkol nga kasla nga kasla daytoy bado yo tatan nga dry fit. Iso dayan dayta dry fit yo nakafit nga talaga agbukbukol amin makita amin nga dayta awampay kaisoda na ordinary woman agluto, agbalsig, ang aton agbalsig, jak amo ano agluluwa nga agpuypuyot tawang pay musyalinda di mo kasi nga tang agpaypaypay iyayan nga agmukmukat ordinary woman. Nangruna tahaan nga, siyempre 13 years old, hanga di adal, awan ti trabaho na. At di jay numnumo na di lugar da, haan nga taga sentro ko ma jay lugar ni Maria. Sigun ka dagi nakapanen, ken dagi agad adal, adi igid kasla ko maji sitio, kala ko majay taga ubbog laeng kasi ko maji kaiigidan. Kenapan nagparang ti anghel king kuana, nganya ti kunana, ay Mary, shh. Hoy, kunana siguro agdungdong sa siguro ni Maria. Kunana agsikog kanto. How can this be since I do not know a man? Kunana mat. Kas ano nga maaramid daytoy kaawam mati na itulagan nga asawaan ti ni Jose nga lakay ni Jose ubing ni Maria jay ugali da idi naabutan nyo nga tamo da kayo nga apanda nagani agasawan to dagiti anaktan kasi kuma na itulag kakunana kas ano nga maaramid daytoy kaawam mati boyfriend ko awam mati ex-mate ko. Kasano nga ron nga maaramid daytoy haan sa linungan na kanto sika tinainggasatan kadagiti amin a babbai nya kunana idumduma ti pategna kunana hail full of grace kunana dayjay iti Aramaik nga word ke kasla maysa nga word ay hail full of grace kunana dayjay iti Aramaik ke kasla maysa nga word anya ti kunana kekaretomene kunana dayjay. Kasla may sa word kanya dadi ti Aramaik, kekaretomene. Di laeng ti malagip ko ti Aramaik kan awanen makaammo kay mag-research sa niya ti kayat yo alagipan. Kekaretomene, hail full of grace. Sikati na inggasatan kadagiti amin a babbai kunana. Sikati na idumduma ti patigna. Ti apod daking ka agsikog kanto kunana. Nariribok ti anghel. Ay nariribok ni Maria di imbaga ti anghel. Kasano nga maaramid, awam mati boyfriend ko. Sa linungan na kanto ti Espiritu Santo. Wow. Ubing balasitang sa linungan na kanto ti Espiritu Santo. Nya pinaraburan na ka ti Diyos agsikong ka ipas nga imon to ti may sa lalaki panaganam to ti Jesus na indaklan to. Kuna ni Maria, idi sinaludsod na, anya nagdumaan di sa ludsod ni Maria, kin ni Zacarias. Ni Zacarias, idi napan ni Gabriel, the same anghel Idi napan ni Gabriel kin ni Zacarias kunana, hey Saki, kunana tagin insenso nga rod, ijay niya templo, agsikog to ni baka mo, jala mamati na bakatan, sa Lopez, napaganti kararag mo kunana, kahaga po tahang nga namati ni Zacarias anya ti kunana agumul kanto. Tatamo ni Maria tinapan na nagsaludsudan. Kakunana agsikog kanto. Kas ano ti panakaramid na daytoy kaawam mati bagik ni Zacarias di saludsud na doubt adda panagduadwa na ta bakit garuden santo yan Lopez pay. Ngam ni Maria, di saludsud na nga kas ano nga maaramid daytoy kaawam mati lalaki nga kabit sinsinnarak ko haan nga doubt no di confirmation nga isuna birhen kas ano nga maaramid datoy keberhenak doubt kin ni Zacarias isuna kinonpermaran na nga isuna nadalos a babae haan sa linungan na kanto ti Espiritu Santo. Kanya ti kuna ni Maria, maaramid kumakanyak, kas insaom. Ngam sakbay nga imbaga na dayta, pinaturedan di anghel, jari na ni Maria. Kas ano ti panang patured na, malagip mo ni Elizabeth, nga kasinsin mo akong kunada Lopez, masikugan no pay bakit.
No pay bakat? No pay bakat? Masapol nga ulit-ulitan tap na sumungbat. Di ba children? Kukuna na pinanagnakan na malagip mo ni kasinsin mo nga Elizabeth, masikugan no pay bakat abulan, innam abulan ng jay. Sikog na, wow. Napaturidan ni Maria. No ituloy tayo nga basaan dito nga ebanghelyo, anya ti kunana, napan ni Maria nagnagna kinni kasinsin na nga Elizabeth. Nakipagyan ijay ti unos ti tallo abulan, kaya na nga saun innam abulan ti sikog na, nagyan ti tallo abulan, inuray na nga na naganak, one children kasjay. Inuray na naganak, pinartiraan na nga ta. Di mat? Kanangalaan na partira garod. Baka taga kasilagan mo ti partira. Day di apong ko partira, aging gana nga nakapsot ti matanan, no daganak di ayan may apan da biruken, na minsan na pan nagpaanak, guyguyoden na ta ulo, di mo ulo aganak tinakita, ay guyguyoden na ta, ang mga ulot ubingan ata, nagarod makita, makaramutan na pa jay, gaya apong ko partira idi. Kanapan na kinagkadwa, mahan lang nga kinagkadwa, adda pa imat ano, dati ko madatayo nga tattao, kuma adda mat a faktor na nga, apan na kinagkadwa, na ikat ti pakaibabainan ni Elizabeth, kin ni Zacarias nga asawa na, gaputa kababain kanya datihan nga agsikog. Ngam idi agsikog, bakit matan, nakababain mat Gasumpay mata about 70 years old, more or less 70 years old, sa nagsikog. Diyos ko pakawanam ka aglemeng kan Ha? No tagad to'y daytan nagyan ti Facebook ko no. Hello, kitain nyo ni masikog ne, kitain nyo. Imay deyo aminan. Kagaputi bain mga ta ni Maria, wano saan pan na kinonpermaran, ang mga tanga bain ngam siyempre na pan na, siyempre si normal 13 years old, balasitang haan na balasang, napan nagkadkadwada. Kuno kitain nyo di jay ang gulo na, may sa nga bakit, may sa nga ubing nagsikog. Anya dagay puros imposible. Ngam aramid ti Diyos. Aramid ti Espiritu Santo. Grasya ti Diyos. Ang dagay ti kitaan tayo dagay dagiti ebanghelyo tayo tata. Kadaytoy, kitaan nyo daytoy. No umay da kay kaskasabaan, dagita kaarubayo. Dagiti manggurgura kini Apo Santa Maria, dagiti hanga mamati kini Apo Santa Maria. Ibagayo latan basaem jay ebanghelyo ni Lucas chapter 1. No binasa da daytan likliklikan da nga basaan datoy. Haanda nga maiturod nga basaan datoy. Apayakas ano ko ma kunana nga irod ditoy nini agragsak kasi kati na idumduma ti patig na. Agbalinto nga sika isikog munto ti anak ti Dios. No ni Kristo katao kin Diyos, automatic ina ti Diyos, Theotokos, kunanda day Mother of God. Iso nga dagiti dumaliklikan da nga basaan da ito, itaapaya, haanda mairasonan. No kaguram ni Maria, basaem da ito, no hangka mamati kanya na, basaem. Iso nga no umay da kay igpilan ti Biblia nga umay kaskasabaan ijay, sa danto ibagang ibalto og yutabulto yun, no, at da ni Apo Santa Maria, ipabasam. Dahito iti kadakgalan nga armas mo hangkay nga agi-explainan basaamon, panawamon, umay kanto no maawatam kunamon. Dahito iti kabuteng da nga basaan, dahito chapter 1 ni Lucas. Kinagmayat ti pan nakaaramid na napanti anghel, imbaga na nga agsikog ti balasitang, kas ano nga mapasamak, kinonpermaran na abirhen, kumaya awam ti kaididak kunana, sa linungan na kanto ti Espiritu Santo, na indaklan to ti anak mo. Napan kini kasinsin na maaramid ko makanyak, your will be done. Kukuna tayo, iso di kararag tayo. Ave Maria napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adda ken ka. From the Bible, direct, nga kinopya tayo niya, sika ti nainggasatan ka dagiti amin a babae, sao ti anghel. Speaking of nainggasatan, nakagasgasat ani Maria. Dayjay babae ang nakapsot, iji pan nakatinag ti basol ni Eva, narukop a babae, binawi tinadalos a babae ni Maria dayta.
No nainggasatan ni DJ na ilunod ti lubong gaputi kinakapsot ti babae tatta napasanto ti lubong babaen ti nadalos a babae ni Maria dayta. Kakunata yun nainggasatan ni Apo Santa Maria. Imaginam, apa yung nga nainggasatan, sinaklot na iti siyam abulan. Mano, siyam abulan nga naisikog ni Apo Isos, no? Hanga 7 months, awang pa mo sa sisaryan, idi niya dangatan. Baka sinisaryan na mo ta, dardaras nga umay ti mangisalakan, lokatan tayaw, rimwaren. Sinikog na ti siyam abulan. Naggasat ko na tayo, inawit na iti siyam abulan ni Apo Jesus. Ngamnukit kitaan tayo di kinagasat nga idikdeklara tayo, amu tayo malagip yun di Sorrows of Mary, dagiti ladladingit ni Apo Santa Maria. Malagip yun dagiti ladingit na, idikas maibagan nga kas ina, wen idaydayaw tayo sikati kagasatan kadagiti amin a babae ngem deep inside adda nasakit iti pusonan apaya ammo na marina na nga di anak na ilansadan tulaeng ti cross doyoken dan tula ti bakrang na dagiti tattao nga sinursuruan na inayayat na imbilang na nga pamilya na liputan dan tulaeng nasakit parakin ni Maria dayjay. Ammo na dayjay no malagip yo dayjay ladawan ti ladawan ti perpetual help. Nakakita kayo ti ladawan ti perpetual help? Do! Kasanit sura na ni Maria nakaawit kin ni Apo Jesus. Di sinilas na di sandal na nagaan ngem adda dua nga anghel nga babatit ito'y abay da nga anggelo ken Gabriel ken Michael kunanan sa dijay, wong kunana dijay, nga dua ti iggen na. Anya ti iggen da dagitoy anghel na alsem soka nga da duyok na ken lansa ken martilyo. Iso dijay iji aramiden nakitan narinan ni Apo Santa Maria ti maaramid to ken ni Apo Jesus. Isugor nga bitterness kunana dijay. Kakunana naliday jerupa ni Apo Santa Maria ken Violeta apaya niya ti kunana apay kastoy laengen ti pamayan yon to ditoy anak kon parigaten yo kas lakas jay ti meaning na dayjay di perpetual help suno adda kas jay yo kakas jay ni Apo Santa Maria un kunata yo na inggasatan kadagiti amin nga babae but deep inside adda lidaynan apaya ngamin parigaten dan tulaeng ni Apo Jesus duyoken dan tulaeng ilansa dan tulaeng iti cross. Ngam no nainggasatan ko na tayo, siyam abulan nga nainggasatan ni Apo Santa Maria. Apaya sinaklot na anya naganan ti anak ti Dios nga ti Mesias nga umay ditoy lubong. Inawawit na iti siyam abulan kenaggasat ko na tayo isugor di karkararagan tayo nga sikati na inggasatan kadagiti amin babae na inggasatan matibunga ti tiyan mo ani Jesus no nagasat ni Maria gas ano matipan nakapagasat ti lubong because of that yes di pa nangibagana nga matungpal kumakanyak akas saom kas sinaom. Yes, dayjay yes ni Maria, kas ano matigasat ti lubong. No naggasat ni Apo Santa Maria siyam abulan ang inawit na, napagasat mo ti intero alubong. Apaya, ni Apo Jesus nga inawit na isaknap dito'y lubong, na iwaras, kanya ti kunana, malagip yun dijay kunana nga tibasbasol ti lubong pinunas napunas babaen ti dara ti kornik maturog kay lata babaen ti dara ti kordero haan kanapagasat ti lubong napunas ti basol babaen ti dara ti kordero anya day ta dara kordero ni Apo Jesus anatanok nga naidaton iso dayayan naibunyag kanya tayon di original sin pinukaw na tunggal makimisa ka Domingo haanlaeng nga siya mga bulan nga awitan tayo kas lakin ni Maria masikog no di tunggal awatem tinasantuan a komunyon bagbag katem addaking ka ni Apo Jesus
Kano nagasat ni Apo Santa Maria, ang kangarod nga nagasat. No nagasat ni Apo Santa Maria, ta inawit na, ti Mesias, anak ti Diyos, ang kangarod nga nagasat, na ibunyag king ka, dagiti sakramentom na agbasol ka, agkonpisar ka, mapakawan, tunggal agkomunyon ka, ang kadingada kanyam ni Apo Jesus. Iso nga no nakagasgasat ni Apo Santa Maria, gapo dayta panagwun na nairaman tayo iti dayta a kinagasat. Kagapo ta nagasat kaanya ti aramidem no kung kunatay nga rod no dadduma ka naggasat tay lang nga roden nagdakkel lang nga rod a bendisyon ken grasya nga naawat tayon no dadduma awam pay laeng madya puso tayo nga agyaman. A grateful heart is a happy heart, kunanan sa dayjay. Ti puso nga agyamyaman, naragsak a puso, tinaragsak a puso, iso ti puso nga yaman. Kada tayo ano dadduma, dadta nga ruden, nauawaten tayo ni Apo Jesusen, maigamgamer nga rod kanya tayon, paspasantuan na tayo, numampay nakapsot tayo, punpunasan na ti basol tayo, ngam no dadduma, di puso tayo di tayo pa agyaman. Kati agyamyaman a puso na ragsak. Oy, ti agyamyaman a puso na ragsak. Kitain nyo man, ibagaman ta kaabay mo, nagasat ka kunam. Apaw, adapay la sakit tinakam mo nga mangibagang, nagasat ka. Adapay la apal na mo, data, nga nagasgasat nga ron iso na. Nasingsing po nila kay na. Adapay la sakit tinakam mo nga mangibagang nagasat. Ti ay nagasat ka, no bigbigam dahil taki nagasat, naragsak ti pusom, ngam no dadduma ngamin, datayo mga tattao, haan tayo nga mabigbig dahil taki nagasat, ti grasya ni Apo Diyos kanya tayo, iso dagitay tattao, no hamo mabigbig ti grasya na, iso dagitay tattao nga, agkom-complain, at dalabasit agrik-reklamo, at dala kamali ni kabsat nan, ison ti mang daddadaal, ti buo nga aldaw, kintawon na, gapo di bukod na nga pagayatanen, dadaulan ng ti pamilya, di pa'y laagyaman ti grasya, di pa'y laagyaman no anya ta inted na nga bakit na, no inted na nga lakay na, umapapal di ka arroba da, piyapay kanya na, nakalong lives nila kay na, ti ammum Ado kwarta na, ngam ado mo ti sop-soplayan na, mo tay nga rod. Piyapay ni bakit na ta nagsiksi mang opisina, uwan. Piyapay ni bakit na nagsiksi mga opisina, piyapay ni bakit mga aga bugo ang tawan makaiturod nga mangarem. Kanila kay mo ka agpay ay ni bakit mo agpayso nagsiksi mga opisina, awam pay di mo pay maiturod ti agsao kanya na. Ibag gumatang ak mamatibrip. Kanya ka magumatang. Nagsiksin bakit na kanay rot mo jibrip na. Kanya nagasat nga rod dayay. Ay adun sa adya kamo awan ti amok ng pakawanam. Awan mo madamdamag ko ngam adya kamo damariri nak. Sino tinagasat? Kano daduma ki ibasar tay kadagitoy dagiti nagasat. Ngam ti kinagasat kakabsat isu dayay panangawat tayon kini Apo Jesus. Isugarod nga agragragsak ti kuma-attitude tayo, agragragsak agyamyaman, tunggal grasya ken bendisyon pagyamanam. Ti makaro na kada tayo daduma ka, inikan na kati sa nga pulo nga bendisyon, at dala may sa nga hanganapatgan nga kararag mo, agkong kumplin ka ijay may sa, dim nakita di sa nga pulo. Isugarod nga na irot ta isem mo. Nagdadagiti tattao nga handa pa'y nga, diyak amo nagrigat nga umisem. Sa dala makaisem no maitid mo di utangan na. No dati umutang ko man dati. Umutang apo maitid mo ko apo nagisem. Ngam kalpasan data ay apo talaga nagpakamatay kan talaga nga kanya na ganan. Senior citizen kayo ito, nagkita kayo, ta talaga nga, nasipot, sip-sip, rumuwaran, aglimangak ko na day. Kaya so na dyan nagaputan, nagasat tayo, ti puso tayo kumaagyam-yaman. Iso nga ni Maria, idinaawat na daytan, idinagwon isunan, kunana,
Anya naganan maaramid kumakanyak akas insaom. Di naaramid da niya tapno pagkukunikan tayo tapno na nalaklakatay maawatan napankin ni Elizabeth pinartiraan na tinulungan na nagbalin nga tamo nga yaya akin ni San Juan haan maalayo di logic na. Siyempre bakit ni Elizabethan? Diyan mo no yung timtimplaan da nga gatas no bunakid won no. Siguro di gatay bunakid siguro dito bright ko na kasi naglaing ni San Juan haan. Kaya di napanan ko nanan, idi ko mo ni Elizabeth di sumungsungad, amom idi sumungsungad ka ko nana. Nagkuti datoy sikog ko ni San Juan de ni Elizabeth tinang ibaga. Nagdaydayaw ita sikog mo ko nanan. Kanya ko na ni Maria, ni Sudayan, siraragsak ni Maria, nagkantan. Anya ti ko nana, to'y puso kidaydayaw na. Ti pusok idaydayaw na ti Apo ko nanan. Gaputa addan. Datayo kumamat nga nangawaten kini Apo Jesus. Ti attitude tay kuman tuy puso tayo idaydayaw na ti Apo. Iso nga awan ko maarason tayo nga agbugbugnot. Agimulmula ti sakit tinakam. Umapapal ti anyaman nga apalan tayo ta managapal tayo. Managim bubukod. Iparabor mo ta pinaraburan na kangarod. Dagitaan niya nga grasya nga addakan niya imparabor na, iparabor mo met. Pinarparaburan na kalaeng. Siyak mo nagtrabaho, Father, uwan, uray talaing mo, tatalent mo, imparparabor na laeng. Anya nga ti attitude tayo, agyam-yaman kini Apo Diyos. Panunutan, mano ti grasya, kasano kadakkel ti bendisyon na king ka, kasano ti parabor nga inted na king ka. Kuna nga ro din inikan na katibainti nga parabor jay lamay sa nga haan nga napagan ka numabalbalin ka end of the world making kan. Di ka pala agyaman. Kastoy mo dahi ti pamilya agyaman ka tadda pala pamilya. Kastoy mo dahi ti lakay ko Father agyaman ka tadda pala lakay mo nga bugbog kawam. Padasom nga bugkawan tanatay kabutang munto mata na nalakaya ti man annungan. Kastoy mo, dahil bakit ko, Father? I-shot mo latan, maturog ka, no, sa manaon baga mo, nalpas. Iso nga, nagado ti bendisyon, nagado ti grasya kanya tayo, no daduma, awang pailaang mo daya grateful heart, awang pailaang mo daya agyaman na puso, full of complaints, full of ambition nga mga matungtungpal, full of dagitay ko agkamkam, hangka mapnek, kaya sa anong nga agyaman ta pusom? Kiso nga tatakabsat, kakabsat, naggasat niya po Santa Maria, ngamahan tayo ang ilibak, uray si ka nagasat ka. Nagasat ka. Binaklay na, sinaklot na iti siyam abulan, si ka, agnanayon, tunggal umay ka, tunggal agkomunyon ka, tunggal awatem tinasanton ayo Eucharistia, ni Apo Jesus addaking ka. Malagip yun ko na ni St. Francis, anya ti kunana, no makakita akti anghel, ken padi kunana, I would bend first my knee before the priest, then to the angel kunana. Apaya, gapungarod ta dayta Eucharistia. Awam mo ti makaaramid ti, awam mo ti makonsagraran no awan ti padi, hangaga po ata padi aknya. Sa bagay dandani ak pumanawon so katandak to dagiti ang mga yatkan niya. Amo ka, no sinno kayo nakalista na ganyon, taga Kasilagan niya daga diyan. Ay, angong ko. Bakawanam. Kasi yun ay kunana, nga nagasat kunana ni St. Francis, won siyam abulan nga sinikog ni Maria, ngam everyday, adda Eucharistia. Kahamul lang nga siya tag-benefit, hamul lang nga da kami, da tayo. Da kayo nga umawat, da kayo nga nabendisyonan. Iso nga no, ti ramot na kumaamin day jayan, no nagasat kunanan, nagasgasat kan, no bigbigam ti Eucharistian, ni Apo Isus, nagasat ka. Karo na mo no daduma kadya apuram nga umay nakimisa umawat ka tinasanton ako komunyon Dios ko adapay milati katay na di kan sapay nagtoothbrush anya mo daytan baka mabuteng pay ni Apo Isus nga sumurok ko maka ay kunana pay giden ta ha amen kunam ko oray lang ag salimuya umadayay
O makaatras pa ni Apo Isus mo tan nilipatan mo tiagtot brasti kay kapaspas mo mga umayan imbes ko mga wow nagdalos umay ni Apo Isus hanga bali di kata yun maitolerit day jayan nga sumrekan na tinarigrigat no di puso nga apan umawat ke nap no nasulatan ti gurgura nasulatan ti apapal nasulatan ti saksakit tinakem imbes nga naragsak nga umay ni Apo Jesus ke agkit-kitakit ta nasa bali mo nagyan na day ta puso hanapay ammo agyaman hanga nga may mayat no kasjay aya nagasat ka nagasat ni Maria nagasat ka bigbigam ni Apo Jesus nga daking ka kararaga sa pasap hintayo dawatin iti Diyos nga ama tayo. Anang ibaon kin ni Apo Jesus tapno may naisalakan ti lubong. Napagasat ti lubong babaen ti itatao na babaen kin ni Apo Santa Maria. Agyaman tayo nga rod iti puso anapnuan rag-o ket kunatayo. Apo tinamnama denggem kad ti kararagmi. Idawdawatan tayo ti iglesia nga agdalya sa titidalan ti panawen tapno agnanayan kumaasi sa sagana as sumuabat iti Apo kumararag tayo ti Apo. Apo tinamnama denggem kad ti kararag. Tapno maadaan ti naan-anaya kapya kadagiti amin na nasyon dito'y lubong ket iti kastoy waga sa ganain dagiti tatao ti dadateng ti pagarian ti Dios kumararag tayo iti Apo. Apo denggem kad ti kararag. Para kadagiti mangidadaulo kada tayo iti gobyerno, tapno itrabaho da kumaakanayon, tilinak, kental na akasapulan, dagiti umili, iti natalina aya panagbiag. Kumararag tayo iti Apo. Apo denggem kad ti kararag. Idawdawatan tayo, dagiti mauawanan, iti namnama, tapno iti pamatida iti sasangbay ni Kristo, ti mangted metlaeng kadakwada ti baro kaipapanan ti panagbiag. Kumararag tayo iti Apo. Apo denggem kad ti kararag. Para kada tayo nga dalito ita, tapno iti intay panagdandanag, kadagiti banag iti daytoy abiyag, ket ti inaldaw a pakaki kumikuman tayo, saan ko mga iso ti lapet, ti dadateng ti mensahe ni Kristo kadagiti puso tayo. Kumurarag tayo iti Apo. Apo denggem kad ti kararag ni. Agulimek tayon tayo matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo denggem kad ti kararag. Apo tinamnama denggem kad ti kararag mi. O Apo a Diyos, si katinamnama kin masakbayan ti amin a tao, patgam kad dagiti nanumongon unnoy mi ken ka, ta si kalaeng ti Diyos aday dayawen ken itantanok mi ita ken iti agnanayon. Idaton miken ka bungat lingling et mi idaton miken ka bungat banbanog mi wen idaton miken ka nanumunga sagsagot mi tawan
sa bali amay daton mi aken ka apo amay kari idaton miken ka unoy mi idaton miken ka araraw mi wen idaton miken ka asasugmi tawan sa bali amay daton mi aken ka apo amay kari idaton miken ka puso mi idaton miken ka daytoy biag mi wen idaton miken ka amin amin mi tawan sa bali amay daton mi aken ka apo amay kari idaton miken ka bungat lingling et mi idaton miken ka bungat banbanog mi wen idaton miken ka nanumunga saksagot mi tawan sa bali amay daton mi aken ka apo amay kari Kumararag tayo, kakabsat tapno da tayo, ken dagitoy adaton tayo, makaayo kuma iti Diyos Ama, aman nakabalin amin. Apo atin nakamadagiti daton kadagita imam Ket may paay pakidaydayawan, ken pakaigloriaan tinagan na, ken kastamet apagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Kitaem kad apo dayto na idumduma a sakripisyo, tapno iti pannakiranod mi iti dayto a misteryo ti Eucharistia, pudno kuma amaawat mi, ti parabor anam namaen mi gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo, itag-ayo dagita puspuso yo, agyaman tayo iti apo a Diyos tayo. Pudno unay a maikari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso, agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin katagnanayon a Diyos gapo ken Kristo nga apo mi. Iso nga impadto dagiti amin na propetas, sinikog ni Berhen Maria iti mangnibinibi nga ayat, ni Juan Bautista inwaragawag na nga asideg tiya aynan, sana impatuldo idi nga addan. Ket timet laeng anak mo ti mangipaay, ada kami agraragsak kami amang pasangbay, iti misteryo ti innapan nakaipasngay, tapno masangpetan na kami ngagkarkararag asiriridam, ket dagiti pakaitantanukan na ti inkam ramrambakan. Anan sata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles, ken kadagiti amin nga ehersito ti langit, ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo, gat kunami adi agsarday. Santo, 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 ti Apo a Dios, dagiti amin na parswa.
dayti pakaidayawa. Hosana iti kangatwa, madaydayaw. Di umay tinaganti Apo, Hosana iti kangatwa. Pudnoon ay Apo abiig ka kinasanto, ket maikari aday dayawen da ka dagiti amin na parsuam, gapo ken Hesus Kristo nga anak mo, ket Apo mi, babaen ti pan nakabalinti Espiritu Santo, biagem ket pasantuem kad dagiti amin nga adda, ket di mo sardayan ti mangurnong iti ili nga agpaaiken ka. Iti kasta manipod iti lileggakan iti init, agingga iti lilennekan na, maidaton itanagan mo tinadalos a sakripisyo. Agpakpakaasi kam ngarud ken kaapo, tababaan ti bilig ti Espiritu Santo, pasantuem ka dagitoy adaton nga iroknoy miken ka tapno makonsagrarda, ket pagbalinem ida, abagi kandara, Neso Kristo nga anak mo ket Apo mi, iso anang ibilin arambakan mi, nagaytoy a misteryo. Ta iti daydi rabii apan nakayawat na amatay, nangala iti tinapay nagyaman ken ka, binindisyonan na pinispisi na, sana inted, kadagiti disipulos na, ket kinunana, alaen nyo, ket mangan kay amin, iti daytoy, tadaytoy ti bagik, iso amayawat to, amaipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panang rabii da nangala iti kalis nagyaman manenken ka, sana inted binendisyonan na, sana inted kadagiti disipulos na, ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy iti kalis ti darak, dara ti baro ken agnanayon atulag, iso ama iboyat to, ama ipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan yo daytoy, apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Tunggal iti daytoy, at tinapay mangan kami, ken iti daytoy, akalis uminom kami, iparangarang ni, ti papatay mo, o Apo, agingay ti iyay mo. Itangarod Apo ilagip mi ti makaisalakan na panagtutuok ti anak mo, ti nagloryaan na panagungar na, ken uli na sa dilangit, ket kabayatan ti panangururay mi ti maudi ayaay na, idaton mi apagyaman ken ka, dayti si bibiyag ken nasantuan a sakripisyo. Kitaem kad Apo daytoy daton ti iglesyam, ket iti pannakabigbig mo iti daytoy a sakripisyo, akinayat mo amang ikapya kadakam ken ka, ipaay mo kadi tada kami ang mataraunan, iti bagikan dara ti anak mo, mapno kami iti nasantuan nga espiritu na, ket agbalin kami amay maysa abagi ken espiritu iti sidong ni Kristo. Pagbalinen na kam kuma ni Kristo nga agnanayon adaton nga agpaigan ka, ket pakiragpaten na kami iti kinagasat nga ipatawid mo, ket makiranod kami kinainggasatan na Birhen Maria, kadagiti nagasat nga apostoles ni Jose ana sengpet nga asawa na, dagiti nagasat nga apostoles ken amin asa santo, babaen ti panangidawdawat da kadakam ken ka, namnamaen mi asya tatalek ti agsarday apan nakatulong mi, dawaten mi Apo taday ti asakripisyo apagtaudan ti pannakikapyami ken ka, degdegan na kumati kapya ti pannakaisalakan ti sangalubungan, pasengkedam kad ti pammati ken ayat ti iglesyam, amadamang agdaldalyasat ditoy daga,
pasengkedamkad ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi, ken ti kadagupan ti ili at tinagikwam, denggem kadmet asi aayat dagiti karkararag daytoy a pamilyam, iso akinayat mo nga aggigimong ditoy saklang mo. Ama anadongo ipaaymo kad ta panangaasim kadagiti amin nga anak mo ana isaya-saya iti sadino man adisso ditoy daga ket pagkaykaysaem ida. Kastamot nga ikakaasim mi dagiti kakabsat mi anatayen ken dagiti amin a nakapudno ken ka ket pimmusaydan ditoy abiyag. Ipaaymo kad nga ayat taawatem ida ti pagarian anamnamaen mi a pakaitipunan minto ken pakairanudan minto ti agnanayon a gloriam gapo ken Kristo nga apo mi isu a pangigapwam amang ted kadagiti amin nga imbag kada kami. Gapo ken Kristo si kakaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy mi ken ka manakabalin nga Ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. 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 Hintay umararaw iti Ama ket lulwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Hesus kada tayo. Umami sa dilangit, madaydayaw tinagan mo. Dumteng kumati pagarian, makungpal kumati nakem mo. Dito'y dagaakas sa dilangit. Item kadakam ti aldaw dito'y ti kanen mi ti patinayon nga aldaw pagkawanen dagiti waspasul mi kasmet kuma iti pamakawan mi kadagiti men nakabasul kada kami. Inatamet baybayan nga umanugot iti suliso ket isalakan naka iti dakes. Dawatin mi kan kaapo ta isalakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaen ti pannulong ta kaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng iti basol may ilisi kami. Ti amin ariribok may kanawa kami. Kabayatan di panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi ken iti yaay Neso Kristo anang isalakan kada kami. Nakukwam ti turay, di panakabaling kendayaw, iti agnanayon na di tuwag
sarday. O Apo may Aiso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo. Kapya ngaggapo kanyak ti ited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan norot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Sa kumana. Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada kay aming kapya. Kordero ti Diyos sa mangiikat, kadagiti basbasulti sa ngalubungan, mga asika, kada kami. Kordero ti Diyos sa mangikat, kadagiti basbasulti sa ngalubungan, mga asika, kada kami. Amangiikat, kadagiti basbasulti sa ngalubungan, idem kadakam ti kapya, idem ka ti kapya. Adtoy ni Apo Esos, adtoy ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban, iti daytoy apadayana. Apo, diyak may kari nga umay kakanyak, nang ti may sala nga sa mapaimbagton to'y kararo. Pulos sa di matukod, to'y isip ko. Tapay aya, nga indaton mo, day tabiyag, itikas kanya kaparswa. Natanok nga ayat, naindaklan nga ayat, nasudi nga ayat.
natanok nga ayat naindaklan nga ayat nasudi nga ayat nakakaskas daw ti ayat mo pulos sa di matukot to'y isip ko tapay ayat gaindaton mo day tabyan itikas kanya kaparswa natanok nga ayat naindaklan nga ayat nasudi nga natanok nga ayat naindaklan nga ayat nasudi nga ayat Sika ti binig mi Apo sika ti silaw mi di kamay kari ngagserbi Apo sika ti kamang mi kas may samangan di namili na ramit ti daga kasta tayo ngagserbi ti Apo naruko narasinanu mo Apo sika ti bilig ni Apo sika ti silaw mi di kamay kari ngagserbi Apo sika ti kamang mi Kumararag tayo. Apo sa laknibam kad dagiti pinakan mo iti nailangitan na parabor mo tapno dagiti nakiranod asiraragsak kadagiti sakramentom malakaman dati podno akapya gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Dios ngagnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasin ti nasanton a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Yaman tayo ti Diyos. Tuy puso ki daydayaw na idaydayaw na ti Apo ket agragsak tuy kararwa kaputi Diyos sanang isalakan kaniya
na nga adipin na ket manipod ita awagan dakto anagasan tuy pusok idaydayaw na idaydayaw na ti Apo ket agragsak tuy kararwa kaputi Dios sa mangisalakan kanya